Yebda ass n larebɛa 2 nuvember 2016 yiwen n leqdic iwumi semman Tiwwura yellin ɣef ukabar le RCD di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu. D yiwen n leqdic yebnan ɣef teɣzi n sin wussan i d-ittilin beddat deg ubraḥ d-izgan zdat usalay n temdint i yellan di laṣel-is d axxam n tɣiwant. Leqdic am wagi ad ikemmel ɣef teɣzi n setta ugaren di ddayrat n lwilaya, akken ɣ-t-id-nnan Mass Ḥemdus Muḥend Arezqi akk d Massa Lila Ḥaǧ Ɛrab. Ad sen-id-nsel. Tanemmirt-ik, tanemmirt-nwen. Ass-agi nelli tiwwura ukabar imezdaɣ n lwilaya-agi n Tizi Wezzu. Akken teẓram, akabar-nneɣ iwweḍ tura 27 sna di leɛmer-is. Donc, llan les jeunes, ass-agi nettwali lketṛa les jeunes-agi-nni, llan ahat ur wwiḍen ara 20 sna, ur wwiḍen ara 25 sna. Donc, ass-agi, nekkni nefka-yasen la chance ad issinen le parcours ukabar-nneɣ. Et c'est une occasion de faire la proximité, de se rapprocher des citoyens. D'ailleurs, l'opération porte ouverte sur le RCD, c'est une opération marathon. Axaṭer elle va durer, elle est limitée dans le temps, tesɛa waḥed setta wagguren, donc ad nɛeddi akk ɣef les chefs-lieux de daïra, ad nexdem les portes ouvertes, ad nehder akked imezdaɣ n la wilaya, ad ɣ-d-inin, wa nesqerdec yid-sen, ad nehder, akken teẓram, akabar d win ismeḥsisen i imezdaɣ, d win ismeḥsisen i les citoyens, d wid ixeddmen lecɣal akked les citoyens, d win yettakumpanyun les citoyens. Voilà. Donc, c'est la première fois txedmem opération akka am takini. Nexdem akka zik, akken teẓram, au début, tout à fait au début, à l'ouverture, vers les années 90, akken nexdem akkagi. Mais akken teẓram, yelḥeq-d le terrorisme, nɛac la décennie noire, mbeɛd telḥeq-d la décennie, tɛac la Kabylie comme une décennie aussi, les événements de Kabylie. Donc tura, voilà, nuɣal nxeddem les portes ouvertes, akken d-nniɣ, iɛedda un moment anda ur tesmeḥ ara teswiɛt ad nruḥ ar les citoyens pour des raisons de sécurité. Donc nxeddem akken nufa, mačči akken nebɣa. Donc ass-agi tefka-yaɣ teswiɛt, nekkni d imeɣnasen, nekkni d les militants politiques, tefka-yaɣ teswiɛt, nekkni ara iruḥen ar les citoyens. Akabar le RCD, akken teẓram, akken iqessiḥ lḥal, akken iwɛer lḥal, i leɛmer yeǧǧa annar n tsertit. Aql-aɣ tura, ṣafi, surtout 10 snin-agi ineggura, zemreɣ ad d-iniɣ siwa nekkni, siwa akabar-nneɣ i yellan, ar yettazzal, il anticipe même sur la crise économique, nexdem ama d les colloques, nexdem ama d les organisations, isem-is ama d les rencontres avec la société civile, akabar-nneɣ tura ilḥaq yesɛa, ixleq-d l'aile féminine, donc daxel ukabar, nxelq-d l'aile jeunesse aussi, donc akken teẓram le taux de la population, c'est-à-dire jeune, i tmurt-nneɣ, il est élevé, donc la population algérienne, la majorité, c'est des jeunes. Nekkni nxelq-d l'aile jeunesse deg ukabar le RCD. Ass-agi, nezmer ad d-nini d akabar amezwaru i yessawḍen ad ixleq l'aile jeunesse bac ad yencadrer les jeunes. Les jeunes, akken teẓram, lḥukuma-nneɣ texdem ravage daxel la jeunesse algérienne. D'abord texdem-it s lakul, mbeɛd tesya amek ad teswexxer ccab, agdud, ad teswexxer ɣef tsertit i wakken ad srewten weḥd-sen. Nekkni nenna-yasen, aql-aɣ da. Nekkni d Izzayriyen, aql-aɣ da, ur ken-nettaǧǧa ara tesrewtem ɣef tmurt-agi, xaṭer tamurt-agi ḥellan-tt-id imawlan-nneɣ s les sacrifices, s idammen, xala les sacrifices. Akken teẓram, aql-aɣ au lendemain du 1er novembre, donc la fête de l'indépendance. Zemreɣ ad d-iniɣ yettekki di ccɣel-agi, oui. Bac txedmem akka, teḥwaǧem ara les autorisations, neɣ txedmem l'autorisation, mais Neḥwaǧ nekkni, nous sommes un parti légal. Donc légal et légaliste. Bien sûr, nekkni nettɛici di tmurt-agi, nebɣa ad nbeddel lecɣal. Mi nettqadar, nettqadar. Ulac iɛekkiren, lmir-nneɣ, c'est un maire qui a fait ses preuves dans cette ville. Donc, as-rreɣ tajmilt, netta i ɣ-ifkan la place-agi-nni, aql-aɣ ad nqeddec deg-s. Mi neẓra anda kra n wanda naweḍ, ad nexdem, ncallah. Axaṭer nekkni daɣen, c'est des militants politiques. Nekkni la maire nḥewwes, mačči siwa mi la salle, neɣ nekkni anda nufa ad nexdem. Tanemmirt. Tanemmirt-inek. Tanemmirt. Nexdem ass-a di tɣiwant n Tizi Uzzu, d ayen nwet d akken ad tt-id-nesɛeddi di les 21 dayrat, la wilaya de Tizi Ouzou, c'est les portes. C'est un pont dans l'histoire du parti. C'est une tribune n wayen i yexdem, n wayen i yesɛedda, n wayen i yesqerdec ukabar, les dates phares, le programme, les fondamentaux du RCD. Donc ça, twalam, même l'ancienne génération ukabar attan daki, d ayen yessefraḥen. La population est venue en force, ce qui nous renforce dans notre conviction belli ma teldiḍ tiwwura s agdud, pour la population, d ayen ay yessaẓen. Au moment où le pouvoir, akken t-id-yenna Muḥend Ixerban deg wawal-is, il a fermé les portes de l'Algérie, nous essayons de retisser les liens. La chose politique, skerhen-tt i wegdud. D akken d ad d-nini, twalam ahat tɛeddam-d f les stands di lawan n rrebrab, amek lliɣ s id-yessawel-d à la résistance citoyenne, amek i d-nexleq akabar-agi, f acu i d-nekker, ama d la laïcité, ama d les droits de l'homme, ama d les droits de la femme, ama sur le plan économique. Ayen i d-nenna di 89, comme par hasard, mačči comme par hasard, mais c'est parce que win yellan f uqerru ukabar, c'est un visionnaire, yessaweḍ akkenni, ayen akken i d-nenna mazal-it ass-a. Nenna-t-id, yenna-t-id Saɛid Sadi deg wawal-is. Nous sommes dans un, le pouvoir a tout fait pour réussir un triptyque infernal i tmurt. C'est la confiscation de la mémoire qui nous a, de la mémoire, ça veut dire l'histoire, amezruy-nneɣ, i d-yessawḍen d akken akabar adabu-yaki ad ikonfiski daɣenni la volonté populaire s les putschs institutionnels, s la fraude électorale. D annect-agi i yessawḍen agdud daɣenni ad iruḥ ad ixdem, ad yaker la richesse nationale. Donc, le triptyque-agi i yessawḍen, nous sommes dans une crise. Donc, les portes ouvertes-agi, c'est pour dire que llan ikabaren, mačči kif kif yakk medden. Donc, c'est une première d'ailleurs. Aucun parti n'a réussi ce que nous venons de faire, des portes ouvertes. Un, c'est une réponse. Belli akabar n RCD, ulac acu ad neffer. Ayen i nxeddem d wegdud, wa t-iẓer wegdud, et c'est de dire que c'est rapprocher la politique des institutions, neɣ du pouvoir, ad tt-id-nawi s annar n wegdud. Taki d yiwet. Deuxièmement, i wagad yessexraben, i wagad i yesyan ad sɛeḍlen le programme ukabar, agad i ixeddmen di tkerkas, ad sen-d-nini, ɣas ma yella wi iruḥen, 10 i d-ikecmen. Akken t-id-iqqar Mustapha Bacha deg wawal-is, le RCD est comme un train, il marque des arrêts, llan agad ay iṣubben, llan agad ad d-yalin. A wi d-ufan lukan ffɣen s tezdeg, a wi d-ufan lukan i ffɣen s tezdeg, ad susmen, axaṭer ur tesluɣuyeḍ ara. Tzemreḍ ad tregmeḍ argaz, tzemreḍ ad tneɛleḍ yiwen, ma ur tesluɣuyeḍ ara parti, ur zmiren ad sfesden ayen i d-nɛedda. D waki d awal. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.